Külm arktiline kliima ning hirmutavalt kallid hinnad olid Islandi pikaks ajaks minu reisitrajektoorilt kõrvale hoidnud. Kui Euroopa Liit mulle aga täiesti tasuta võimaluse andis Islandit külastada, oli raske keelduda. Renditud autoga saarele tiir peale teha tundus ühest küljest ütlemata põnev, aga ka minu vähest sõidukogemust arvestades hirmutav. Tugev külgtuul, ootamatud ilmastikuolud ning ära uhutud teed ei pannud mind ümber mõtlema, sest tahtsin ise veenduda, kas Islandi loodus on tõesti teisel planeedilt ja kas mädahai on päriselt söödav kraam. Islandi delikatess, mädandatud haikala. Ja miks seda mädandatakse sellepärast, et vastasel korral siin on sees sellised mürgised ained, nii et seda ei tohi süüa. Lõhn on juba selline suhteliselt võigas. Suuda seda alla näidata, sellepärast see lõhn tuleb ninna. Väga rõve. It's good. It's very good. It's something you're used to here. I ate this when I was from very small age, so... And the smell doesn't disturb you? No, not really, but it disturbs other people. Hakkarl ehk mädandatud haikala ei ole Islandil küll igapäevane toit, aga mädahais on see, mis sellest armastatud delikatessi teeb. Mädandamise protsess aitab kalast mürgised ained väljutada, sest neerude puudumine ladestab need otse haikala lihas. Mürgine ammoniaak pole siiski ainus oht, millega islandlased on õppinud toime tulema. See sein siin ei ole mitte suur Hiina müür, tegelikult on tegemist laviinitõkkega. Nimelt Neskopstadur asub siis suurte mägede ääres. 70-ndatel oli siin nii suur laviin, et see pühkis mitukümmend maja merre, palju inimesi sai surma. Ja ka alles eelmisel aastal laviini tõttu siis üks maja uhuti siit minema ja selle tõttu igal aastal linn täiendab seda laviinitõket, mis hoiab lume eemal. Laviinitõke koosneb kahest osast. Ülemine hambuline osa aeglustab lume kiirust ja alumine peaks laviini peatama. Siiski lõi mõne kuu tagune uus laviin vanad haavad taas verele. There was a fatal avalanche here in Neskostar and I know that this situation we had here last year that brought back old memories to many people. Talv ongi Islandil aeg, kus loodus võib oma kõige kurjemat palet näidata. Tundub justkui oleks viikingi jumalad jäise tuule ning vihaste tormide talumiseks islandlastele kuuma vee kinkinud. Vähemalt põrandaküte on siin mail tasuta. Kuum termaalvesi lubab kasvuhoones isegi banaane kasvatada. Väljas on päris külm, nii et ma lähen kiiresti. Väga mõnus soe. Siin on päris libe. Väga mõnus vannivesi. Ei ole võimalik. Siin on tasuta spa, siin saab laavakivi muda, millega saab siis nahka noorendada ja sirutada kõike kasulikku. Hello! Hey, there is more space here. It's enough hot? It's very warm. It's not too hot, but it's just enough warm. Perfect. And there is a free lava sand here. Spa. Ja kui tundub, et tasuta spaast ei piisa, saab alati maksta ka 45 eurot ning võrdlusmomendina midagi turistikat proovida. Ühesõnaga me otsustasime siis ära proovida ka ühe tasulise laguuni. Mitte päris Blue Lagoon, mis on kõige kuulsam Islandil, aga peaaegu soojem kui Pärnus merel kõvasti. Lõhneb nagu mädamuna, nii nagu peabki lõhnema. Aga arktilises kliimas reisimisel on see probleem, et kohe kui veest välja tulla, siis tuleb väga külm tuul. Nii et väga pikalt siin väljas ei saa olla ja ma lähen soojendan ennast vee alla. Tíðir okkar og vorum að Glasgow. Við skulum tjalda í grænum berjamó. Leitum með vínum
frá í gær lindin täna me matkame siis Mula Kjulfuri kanjonis, siin on väga keerulised nimed. Islandi loodus on tõesti väga vaheldusrikas, iga natukese aja tagant jälle see maastik muutub. Siin on laavaväljad ja liustikud ja tundra ja siis tulevad liivaväljad. Island on inspiratsiooni saanud paljudeks filmideks, mütoloogiaks. See näeb ju välja nagu sissepääs otse Mordori eeskoda. Mordor ja sõrmuste isand on vaid väike osa Islandi fantaasiapaletist. Saare loodus võib ka suurima skeptiku uskuma panna trollidesse, haldjatesse ning miks mitte ka 13-sse joolasveinarisse. Ulakad jõulunoormehed nagu lusikalakkuja, sküriluristaja ning ukseläve nuusutaja peidavad end enamuse aastas sügaval maa all. Õnneks on nende ema, kes toitub vaestest lastest juba ammu surnud ning Siiri ei pelga neid otsima minna. Sõbralikud ja mulle kingitusi toovad, siis ma olen nõus selle julaläädiga või läädidega kohtuma. Nad on kuskile teise kohta läinud suvitama. Siit koopast ma hetkel julalääde leidnud veel ei ole. Joolasveinarid jäävad praegu ilmselt maa alla lusikaid lakkuma. Aga ehk on rohkem õnne vaaladega. Ekstreemsel kiirusel sõitev paat viib meid otsima Arktika suurimaid mereelukaid. Mul on hea meel, et ma enne pileti ostmist ei teadnud, kui korralikult see kõigutab, kui ma võib-olla oleks ümber mõeldud. Vaalaliha on läbi sajandite olnud Islandi lau sees, kuid inimtegevus on ka nende elu raskeks teinud. Tunneme vaala iseäralikku haisu ning silmame uime, aga sellega praegu ka kohtumine piirdub. Et mitte elamusest ilma jääda, pakuvad kapten ning ilm meile reisi lõpuks elamuse. No nii, sõit on läbi Vaala. Praktiliselt ei näinud, me nägime ainult natukene Vaala sabani, et võin aimata, et vaalad on seal olemas. Aga selle sõidu, ma ei tea, kas kõige parem või kõige halvem osa oli see, et see paat hüppas nagu sajaga nagu rollercoaster. Nii suurepärane Islandi ilm. Tervitused maailma kõige parema ilmakaar saarelt. Jaa, Eestis on väga ilus elada. Eesti lõunamaine soojus tuleb, aga enne veel ootab Islandi au ja uhkus Reykjavik. Kuigi paljud turistid jätavad pealinna vahele ning suunduvad kohe loodusesse, pakub Reykjavik nii mõndagi avastamisväärset. Soojad riided selga pandud, sest tegelikult siin on tõesti tuuline ja jahe. Ja Islandil, nagu ma aru saan, ei lähegi kunagi päriselt soojaks, sellepärast et isegi suvel on siin üsna tuuline, jahe, aga esimesed muljed on väga nunnud, siin on sellised värvilised majad. Majad on siin sellised väiksed ja igal pool on tõesti näha värve. Ja nüüd ma jõuan ühele ilmselt kõige värvilisemale tänavale kogu Reykjavikis, milleks on siis Vikerkaare tänav ja see tänav läheb otse, väga huvitav fakt, kiriku juurde. Reykjaviki peatänaval kohtuvad püha kolmainsus, Leif Erikson, Vikerkaar ning kirik. Kui viiking Leif jõudis Ameerikasse teatavasti juba 500 aastat enne Kolumbust, siis maailma kõige võrdõiguslikum riik sai Islandist alles üsna hiljuti. Vähemuste õigused ning Vikerkaar kuuluvad lahutamatult Reykjaviki tänavapilti. So, what do you think about this street right here? The street is very beautiful, and I would say that it's actually as colorful as the mind of the Icelandic people, because we just like everything and everyone in every color, in every shape. Yeah, exactly. That's what I wanted to say, because I look around and I see there are so many colorful houses here. So it must represent you guys. You don't have sun here, but you are still so happy. But we have colored streets. And that's actually what keeps your mood up and makes you happy. Yeah, right. Hello, guys. Hello. Can I disturb you for a second? Yeah, sure. Are you local? Yes. Okay. I wanted to ask you why there are so many colorful houses in Reykjavik. I don't know why. I actually have a theory. I was thinking like maybe because it's so dark here in the winter and cold, maybe the colorful houses somehow like keep your mood up. No. I live in like a white box. Boring white houses. Mine is white with some red.
but it's a little bit more comfortable. But how can you find your White House in the winter when there's a lot of snow? It has big windows and we have the lights on. Okay, so you dig out the house under the snow when you see the light. Okay, that makes sense. Külm kliima pole Islandit nakatanud aga Soome haiguse ehk alkoholilembusega. Õlu oli 1989. aastani keelatud ning kallis alkohol pole kindlasti see, mis vähem kui 400 000 elanikuga riiki aastas üle 2 miljoni turisti meelitab. Paljud jäävad saarele ka elama. How do you survive the cold climate here? The cold climate? Yes. It's really warm now. What do you mean warm? You come from the south of Sweden, it should be cold for you. It should be cold, but you get used to it. Do you eat the shark meat? No, I'm vegan. 10-eurone siis õlu, loomulikult stereotüüpiliselt on nimi Viking ja maitseb hästi, oleks kurb 10 euro eest ei maitseks hästi, nii et terviseks. Õllele lisaks tasub Reykjavikis ära proovida ka linna hittoidu hot dogi. 1937. aastast avatud hot dogi kiosk on nii populaarne, et iga ilmaga lookleb selle ees pikk järjekord ning kuulsustest on isegi USA president siin seisnud. Salakomponendiks on ilmselt krõbe ja hapukas sibul. Ameerika president Bill Clinton sai seda ka ja pidi väga hea Islandi hot dog olema, proovime ära kohe. Ma ei ole just eriline hot dogi sõber üldiselt, aga maitseb nagu Islandi hot dog. Okei pole aga kindlasti seesena, mis Islandi minu jaoks kokku võtab. Kuigi võiksin veel rääkida plahvatavast kuumaastikust, saladusi kõrvas osistavast parlamendist, veidralt tantsivast Islandi onust ning ohtlikust mägireisist, kus õnnetus hüüdis tulles, siis midagi peab jääma ka minu ja Islandi vahele. 1500 kilomeetrit autoga ümber saare arendas meie sõiduoskusi ja kindlustas arusaamise, et elu ei tasu liiga tõsiselt võtta. Jah, ma tuleksin ka teist korda tagasi ja täitsa oma raha eest. Rohkem on kandir oosum, leikuri loosum. Rohkem min vaan kantir lai. Logum in